Wrth i blant ddechrau ar yr arddegau, mae pethau'n gallu mynd lan a lawr. Wrth iddyn dyfu a dod yn fwy annibynnol. Dim ots beth yw'r oedran, bydd angen ei helpu i wneud y dewisiadau iawn mewn bywyd. I gael tips ymarferol a chyngor arbenigol i helpu ar hyd y daith, ewch i llew.cymru/rhowchamser iddo ac ewch i'r adran am blant rhwng 8 a 12 oed.